Mae bethau'n poethi o ran tywydd a mae'n sicr yn poethi o ran cystadlu. Mae hefyd yn y Cylch Moch. Da ni wedi cyrraedd y prif bencampwriaethau. A'r gystadleuaeth yma ar y funud ydy prif bencampwriaeth y Moch Gwryw. Y baedd ifanc a'r hen faedd. Liz Shankland yn cadw cwmni fi. A un Berkshire ac un Middle White, Liz. Ie, na wahaniaeth rhwng y ddau, ynddo? O ran lliw, maint a popeth arall ydy'r gwir. Popeth, ie, i fod yn onest. Mae pob un yn esiampl da iawn o'r bridiau. Mae'n anodd i ddweud yn dweud. Mae'r llyged yn mynd i'r Berkshire, wrth gwrs. Achos mae'n fwy i edrych ar. Ie, a'r ffordd mae fe'n cerdded, mae fe'n really sort of hyped up now. Ti'n gweld y ffroth yn y geg. Achos, i'r beiddo, mae'n lot o pethau'n gwynto yn y cylch. Mae'r hachod wedi bod mewn, mae'n gallu gwynto. Mae'n sawl gwynt gwahanol mae'n cymryd i bryd nhw. Ie, so mae'n dechrau mynd yn gyffroes. Ond mae'n help mewn ffordd i'r handler, achos os mae fe'n really psyched up, mae fe'n cerdded yn iawn. Dangos y mwchen ar ei orau. Ie, mae'n dangos ei hunan. Ti'n gweld fe'n stryto o gwmpas, A'r Middle White Brian ddim cweit mor wyllt fan hyn o ddiolch. Ond y peth yw, ti'n goffa cael dwy handler gyda pob baedd, achos os oedd y ddau gyda gilydd nawr, byddwn ni'n cael ffait mawr. Dyna pan bod yna ddau yn tywys... Ie, na un o'r roles, ie, chi'n goffa cael y dwy. Achos ti'n gweld yr un yn y ffrant, yn troi'r head round, troi'r pen round gyda'r bordyn, a wedyn mae un ar y cefn just yn gwylio, just rhag ofn mae'r baedd arall yn dod round. O'r tyn ôl. Ie, a mae'r bordyn yn bwysig, achos weithiau ti'n goffod... Croesawu nôl i'r cylch nawr, ein noddwyr. Rhannu nhw, os ti'n cael ti'n bach o trafferth. Mae'r noddwyr yn y cylch a mae Mr Brown wedi penderfynu dau deulu. Wel, arian fi ar y Berkshire, ond mae'r Middle White yn hyfryd. Chris Simpty, perchenog y Berkshire, a Middle White sy'n eiddo i... Teulu Paddock yn dod o Stoke-on-Trent. A'r wobr gynta yn mynd i'r Middle White. Wel. Dwi'n bach yn gymysglyd yn hyn, pwy sy'n mynd â... Da iawn. Ie, wir. Y baedd ifanc yn mynd â hi. Na'n dangos, mae'r beirniad yn deg iawn, achos mae di edrych ar y potential.